I oczywiście witamy wszystkich pielgrzymów, którzy może nie są związani już z tożsamością kaszubską, ale są razem z nami, aby się tu modlić i chwalić Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Witajcie wszyscy serdecznie. Ekscelencjo, prosimy o przewodniczenie dzisiejszej uroczystej mszy świętej. i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami. Tu na świętych kalwaryjskich, wejherowskich wzgórzach gromadzimy się w szczególnych momentach roku liturgicznego, aby przeżywać nasze dorastanie do pełni wiary, aby pogłębiać ją poprzez pochylenie się nad najważniejszymi tajemnicami zbawczymi chrześcijan oraz uwydatnić je poprzez pielgrzymi wysiłek, który niejako jeszcze bardziej podkreśla potrzebę wprowadzania w codzienne nasze życie tych zbawczych tajemnic. Ubogaceni rozważaniem miłości Pana naszego Jezusa Chrystusa, która objawiła się najpełniej